Chicas y chicas, si YouTube ya se conectó, les diré el canal del conecto listo. Y bueno, pues hoy voy a hacer un slime. Ni pegamento, ni detergente, ni jabón, nada de eso. Bueno, vamos a necesitar una cuchara, un recipiente, pegamento en barra. Yo estoy ocupando moradito. También vamos a necesitar agua y horno de microondas. Y lo primero que tenemos que hacer es poner en uno de nuestros recipientes, poner nuestro pegamento en cachitos y ponerle un poquito de agua. Bueno, aquí yo ya le puse agua y mi pegamento en cachitos y lo vamos a meter en microondas hasta que se derrita por completo. Vamos para allá. Y bueno, pues ya voy a meter esto en microondas hasta que se derrita. Y bueno, pues ya se derritió. Y vamos a sacarlo. Y así es que me queda. Y vamos a donde grabo. Y bueno, pues así es como quedó muy raro, en realidad quedó muy raro. Y dice que lo tenemos que poner en el congelador por unos 5 minutos. Y vamos para allá. Bueno, pues ya lo puse en el congelador y a esperar 5 minutos. ¿Qué creen? Que la receta la vi en el canal de Hello Muffy y pues resulta que no funcionó. Yo la quería probar, pero como que no funcionó. Entonces pues espero que le den like por esa receta que no funciona. Don like si no les gustó. Yo les voy a poner miles de don like porque no me gustó. Suscríbanse aquí abajo, activen las notificaciones y nos vemos en el próximo video.